hazinedir. Yakup Bey'in hakimiyetini kıracak tek şey işte bu hazine olacak. Ferman da bizim, hazine de bizim. Öyle bir hamle yapacağız ki ona dünyayı dar edeceğiz. Bu vakte kadar durmadım. Bundan gayrı da durmam. Alaaddin, Yakup Bey'in ardında olacaksın. Attığı bütün adımları bileceksin. Sana gelince Orhan, hazinenin peşine sen düşeceksin. Nicedir Söğüt'ten dışarı çıkmak. Ben de gelmek isterim. Gayrı bizim yerimiz Yakup Bey'in yanıdır. Bu pazarın hamisi yiğidim Cerkutay Bey. Gayrı kimse önünde duramayacak. Zalime merhamet, mazluma ihanettir.